bono enta etego tebanga amangana akoba asenseye na mangana amange na ende onye Nyasaye taracha amangana arabe ngakiarabe na mange bona enkuguri bona na ande taria yogokwana tari kereja inkiege kere nyongo ime oyare buya ngojare osangana ni bintu gite oya gwanja omweri oyo nkonyora bimuge okanyeke kirabono mugwanja akire barega mwatebire ngakire oye taigo kira tukumanya ngakibu yake okay enara gotebanga nyuma Nyasaye ataracha amangana na manena arakora ngaki ara inuka basenda atika ko basare amangana arabe ngaki are na manene ayanda yokogosa ayanda yokonyegeria asubugi mumu na wana gotebanga asubugi mumu nyuma tararara ekiagera nturuare ntokwe nenjara netorie dingana rinene amarika gotebanga gintu nkeyo kiratuatanane kurwa sobuya bwangu bwa Nyasaye agoteba egitabu kia Abarumi isana na isatu ekebunge kemo ntaite kurage cyakira maeko genda 35 olibanje nene bukuba etageka agotebanga onya tuabeire imeyo monene bono kugambirwa ngo gordinga ki nkoyo dingana ntagete tokoreke naye egeto igwana naye nga dingana dira ndiringa tora abame yangu ya Nyasaye kwani imusi yaine mokwani aye otenga kabame yo monene ngori ora konsomera ngori akyocho igore iga Abarumire ngana tebete sana isateke bunge kemo oracho so mega buno imonto koruji kisiribu na bono kugambirwa nkori asabwo bareme yango ya Kristo ngakyo chika kwa moika ngakyo gimabori boreme ya Kristo Yesu wasiboire chika kwebibe kalansera igo ndaetonyigwe atebanga bono kugambirwa ngokora tingaki asebaria bareme yango ya Kristo Yesu iyonga amangana naberara igo kugambirwa nkora asebaria barisiko yango ya Kristo wakoba ime yaye bono kugambirwa nkoyo igwa daito igwa na kiekobera amariko akobeka buya na Nyasaye ayanje tegendo ki woikakaruo mwana oyo mumaima erinde montondo ramwanche tasira nabe no bugima bwariri igabagaka bagwancha omonene bono kugambirwa ngokora ngaki ngokobo baikire woyete ko rwasekina baikira so bugima bwariri bwakana kare abaire imeyo monene amakweria ya naaba makweria atakobanyegeria ekiagero yore ime yabo nigakoba agosemerwe tane timambia. Haleluya. Umuntu ndakateba iga. Umuntu ndabako bomutambe orige libakora ngumbwari. Lakini takorige lyara bakamambe. Baga mweguri. Oyondoro sene. Naboko nyara sobo gimobo kwa abantu lift. Naboko nyara ubwate bigi you give people the lift. Watu wale kwa abantu a lift. When you die you are given a lift downwards. Akwa we lift ojiaradia ochinse konye na woko nyara kubogori abantu na woko bere ko mwana when you die abantu bakubwaterana bari ngamwanyi buri usbati yolte mugeti gake oyo kuri ngayi kurukuru mwanya ko yunge mbura gabego jaya itakando kando gayagenda atwana ngo bakora kiagera marika kuburinga mutago twaro kuwegera nore kuringa ogo sinini
abori ngakero mwana mwanya bantara ine nanyoro kuwege na gokora tigi ko ya bona twale njibweka abange batebanga gaki igabazi tataru chiga agansi tutumanyite na kiateba ntegere naye karege naye atenga bono kugambiwa bikori abareme yango ya Kristo barua sekina basoire asobogima iwa bana banyasaye lingana lya ndiringa toera asomonene lingana lya ndiringa kanyeka senyasaye lingana lya mosemeringo nyasaye amangana akwanirwe igoro yo mwana oyo ikatwara gukwana amangana manene igoro yo gotoreka gwari wakara na kare iwa bantu ba nyasaye tegera amangana ara omonene agotebanga totigare imeyaye agoteba imeyaye na wanchira ye engondi na kuna onkonye omotoria Yesu na amanyire kimwachirira onye mwanja ino gotero kungayo kurusi wika kugusirira tia ochage kurio munu utigeri nawo mbarenga muri nanje ngakitu achaka bono kugambigwa nkori abareme yango ya nyasaye iwa bone nari gukoranga tutigareme yango yo monene aho tebanga tutare imeyaye tuegene imeyaye kene na keba sobogi mobo ngeka kogosa kiagera kwa manyorire Yesu kiagera Yesu abeire musani o Yesu abeire omobori o Yesu abeire obogima bwa kare na kare iga sobogi mobo no tara sege sunte amarika gotebanga kone no monene ningeta se nyancha majita kokoranga ki taho nkorera kende na kinta yetoko batebye nga imo basa koyo kana ne mburi yeiga ndaito monta some kitabu kya Isaiah 41:10 mbora bibungo mubwati nona maiso yo kulika mubwati karatiga karakanyika mubwata maiso yo kosoma none bukogati montara babe kere jibeso mpesa aro morore jagango iwa bure ya chaka minto ntegerere asayo timokoranga ki moyoka inchenigo indiamo na barabi na inwe timoichana incheni nyasao ino nimba beke chinguru